joto lukurongno Saiman Reni muchungo thangnai maso je Omolpur subdivision makarai kamiwo sini indigenous bororongni jagano segai dumping ba joibo sar factory namnan bai kaisa jurpok Tripura government khaijak medeni bisingtei onek chung sara Tripuran bororong nukjak je aro chini bororok je o elekano dumping khairinani ba o sarni factory no khairinani muchungya saksa kerosin rok luoi khinani mangpli rok medeni bisingtei nuchung nukha abono chini Madam Doli tai chini borom ganang Deputy CM onime sar song thangai borok gobangma bai o rally protest khaika haifano Tripura government chini je protesto thangnai je chini Tripura warrior rongno case onek jonni case tabuk julijak tai jail rogo chobaiton kha abono Tripura sarkar no chung chini rally ni bisingtei jung borokno ahoban khainai abahai case rokno dakti rosarinani ongthun tai jailo chokjakna nairokno bo dakti phioknani ongthung abo simi biya chini sara Tripura ADC elakao chini bukung bararokni tongthaino jurpok bibinno NGO tai nini firing range ba SARS namnani tai dumping namnani hinai sekjagai tongo ambagai chung lokorokno koihornani muchungo chung thansa jotono maangnai thansa chung judi kri khangkai truk chini jagarok sejaknai tini mokrai kami ongkha tai kaisa jaga ongnai erpore chini Dolai district obo je thalsora nini ayango firing range khainani bagai chaitok laimani abo chini public rok bai protest khaimani bisingtei chini aro firing range khaimalia aboni bagai chung lokorokno kacharnai chung tini chudu ambasa simia Tripura BP sara Tripura BP joto district o joto blogono tini o protest rally no klaika abono chung kacharnani muchungo agami dino chung Tripura sarok thansa matongnai karon bibinno dengsawoi chini jagarok truk sekmani abono chung thansa kai ma atkoknai judi chung kinango thansa ongai andolon khai gangkai chini tongthai chini chathai bebangno komoroi thangnai aun bagai chung unity maungnai tai chini greater Tripura land no nahareino jotono yapri thansa masena hineino o tinini rally ni bisingtei kisisa koksamani orono mathakka jotono hambai